Petra zo neve e brezhoneg emiz du. Setu ar pezh a vo kinniget deoc'h gant skipael Brezhoweb. Telo a zo ur potrik o chom e kerlipous, a barek da farda, ar gwelan, a saourus a krampouer ar vro. Met un debenaket e vo skrapet e vu ur bubu gant ur Ramzes. Red e vo da delo, mont da savetañ nei, hag eo tu daral, bez skrapet gant ar Ramzes. Ul leor skrivet gant Louisa an digou, hag embannet gant gwater, e touesk leorioù priz ar vugale daouvil piar ar nugen. Hag enrolet ez eus bet ur podcast ie deus an istorman. Da chilaou war lerien e kleo podcast, en ur len al leor. Petra a c'hall skrivañ an en ar pave barret e barsem tourtand pa devejañ. Historioù deus a renta tout me chans. Hag amañ vokat pider dionte skrivet gant Pascal Hervio. War menetan an eus plije din. Chanch a dichanch ar garante hag ar rouplajou. Fent a tristidigez war an dro. Ar vuek eta. Un outrou tromener pe chapel un absolven, zo per wari skrivet jet Jean Roudot hag an banet ur wertchetan e 1900 un ek. Kontainera istouer un outrou tromener hag eus ponte an boblans i pat brezel ur revre. Betej bout gouloazet ba un duvel per laka aneon de Brederiain Harry Emzar. Ur fiktionne e stum per wari, me di a zezet ar traoù istouerel marsen. Ur liour an banet jet un ti an ban aber. Goude bezañ lakaet davant mez meur a single a EP produet de unan a baoe daouvil daou varnugen e ruet eo pladen gentan plouz a foen d'an nebag levo. Krog e an istor e Londres, men am gav ur saozneg ur yaouank, dre zegouez, gant ur c'hasidik koz en ur c'hignol poultrenik. Intriget gant ar mochou a glev e lans ane. A lakaet ar c'honom davant e bet plouz a foen. PDDB war ar bledenman Steren Tosser, Maël Guégo, Sam Mac a Chris Men. Chilaouet meuse ne betonioù a meller diorc, lakare an tont pa vezan etal d'ar micro. Avet miz un teul filmo ba Brezhoweb e vo posub d'or dizoloain pe sellet endro d'or trizel film beus kinnet dija. Ba re ur menez e ve liot ur stourm a inep staliadur ur sting de poarge ba maneo are. Un teul film terflar deuet deus ur reter, eura ur gauche de derflar a vro Russia, eus isplega o lian mao jet brer hag ur breuronek. Hag er fin naigame e gonta istouer un tonkadur dir ur taz. Kenny naig rozmor skrivanierez a barez. Un trizel film e breuronek ze vo de welet ar Brezhoweb i pad ur miz. Ar vanden a zo un digare eus ar c'hentan evidat ober an aodegez gant tanzorioù dielou RKB. Pepsijun e kinnig an abadenn ur veaj son dre istor a sevenadur Chris Breiz a Brodreger gant un dibab sujelou ken puil a liesseurt Petra e Valjust e brezhoneg. Digare meus bet din rolopladen eo a bredoar eo, un doare ma pesan an mod sevenadur le vro ne chanche de setu... Da chilaou bep mecher da uneger war Radio Treger Gwelo hag et skigne danoz war eun da 16h war Radio Treger Gwelo a Radio Chris Breiz. Un abadenn eus ket gant Thomas Laken a dervu elou. Emiz du e vo miz an teul filmou. Un dijare da vont er zinema da zelet ouz filmou e brezhoneg. A just a walar skignet vo meur a ini. En o zoez, naik a me. Teul film kentan, sevenet gant Claire Villalon, di war ben bue naik rozmor. Skrivan yourez, barzez, plar a c'hoariva hag ar skinouel ewe. Marsan, o peus betro da zelet ouz an teul filmman war Brezhoweb dija. Met, gant tiar vo tchuenet, e vo skignet war skram-bras, d'ar miecher. Piemzek a viz du, da derreur goudemern a digouste. Skignet vo e brezhoneg gant istitlou e galek hag un eskem a vo gant ar sevenou rez da eul ar skigna. Aotrou konstant a zo ur film sevenet e daouvil tri varnugen gant Alan Simon a filmet war eniz enar. Istor an takour, sochenet gant an amzer dremenet hag a gejo gant e vervian evit ar wech kentan. Skignet vo e brezhoneg gant istitlou e galek e sinema blin kochten naonet d'ar piem varnugen a viz du da erreur an ternoz. C'hwer euro ar mont a barz.